urang dari Pungasan ke pasar sadang pukul oh sadang nan serobat tinggalkan de masuk ke kaset nan kadu nan kadu de Tuhan masuk ke kaset lenan kadu tumpak di mande si umian tinggal di Padang Panjang manggale lamang yo masuk itu saratu bapak kandung inyu oyo jo norma nak nambonsu sansai badan di Padang Panjang nambalam turanggo leate tanggo manyang nyota urayate pintu walam ta'azim curi toko kabadia dia tentang itu alie kapadola si Jaidin nangkarajo di lapau nasi dalam daerah le kota Padang malun buyong Jaidin capek kaki ringan tangannya capek kaki tak mana ruang ringan tangan indak mamaca assalamu karajo di lapau nasi la pandai mamuta kopi taluenyo la pandai manatiang nang kamungko ba itu bana si Jaidin kita tinggalkan Jaidin karajo di lapau nasi dia alie sakete jalan curito alie kakak ngampuang jauh dalam waduh seorang di kampung jauh dalam banamu apa Ibrahim guru kepala di kampung jauh dalam hari Minggu perai sekolah diracak kureta rancak badati bunyi kureta mandari yang bunyi lonceng gadang onyo 7 lapau nasi tampe Jaidin tinggal cuy itu bana le apa kini dek lamu apa bakureta ibu di lapau nasi tampe Jaidin bakarajo di sinan minum langganan apa olah duduk le apa denate kurisi nyoma minta kini kopi talu langsung Jaidin mambiakan nyobuwe le kopi talu kamana tiang nyo dari dalam nande bilang buyong Jaidin bawa aye jo kue terletak air di meja tapana Pak Ibrahim lai banak rancak manderang lapau mula kironyo olah minum apa di sinan sudah minum inyo maroko asuk mandulang kaudaro onyo imbau manderang balapau onde mande urang balapau danga di mande mula dikatokan yo mande itu lekato maso itu lai banak rancak mande kironyo anak siapo tu dek mande menjawab mande rang balapau kalau pajako kaditanyo anak raranah Tanjuang Ampalu dalam daerah rang si junjung
Pajaku anak yatim lagi piatu, bapak mati mandela mati, pajaku disiko bakarang ajoy. Menjawab sinan mula Pak Ibrahim, kalau iyo pajaku anak yatim biar lambo menggadangkan biar lambo kamambau. Mandanga kato rupo itu menjawab, mande di sini nak orang dari Selido ke pasar juongku pagi hari kok de ambo indak kamangapo entah de inyo nang kepai. Onyo imbau anak bagu lambe, onak kanduang jahidin na tare kurang di dalam dulu. Sari sabat tangkapan nesan, gak kamari lawaang dudu, ado nambah le dikatokan. Nande bilang buyong jahidin, apo bana mande imbaukan, tasiro darah di dadon de, gumantar tulang pasandian, apo bana mande imbaukan. Yo apo le kato mande kanduang jahidin, dan akan mula pak ko nak membawa ang pindah ke kampung jauh dalam lai kok namu ang paina. O menjawab le buyung si jahidin, o mande dan akan mula aye mato ampi sekali jatuh cie jatuh ladu. Anak orang de dari Selido ke pasar juo patang-patang, kok de ambo indak kamang apo donde di mano badan honan kagadang nyondei. Cuma seketik dikatakan yo mande, kok jadi ambo dibawa pakku ke kampung jauh dalam, kok jadi ambo tinggal sinan sekolah yo batolong basarahkan. Mandanga kato rupo itu meningkap Pak Ibrahim, apole kato Pak Ibrahim, kalau sekolah nanyokan dai di pejako, ado harapan jadi orang elok. Ado harapan jadi anak baik-baik. Bakato apaknya sekali o jahidin dan akan mula. Kalau sekolah yang nangkan dakkan guru kepala kemapang ko yang aco itu keciknya kini. Kamano saja yang bisa pasarakan basikola nak Jawa yang pandai baranang, podong kakinya dek buayo wa angkat tatap dinan sanang, apa manang guang nak ore sikonyo yang kalau cuy itu nak tarapapan ditara mangkok kadi Bali. Kalau cuy itu dikatakan bersama sanang dalam hati, barangke apa jo jahidin tarik ke kampung. Oh jauh dalam Delamo lambe bajalan tiba di kampung jauh dalam. Olah naik ke rumah tak kajui mande ateru.